Hello. Hello. Wala nag-isapon? Wala nag-isapot among bata, no? Bilang ko ginagawa na, no? Wala na nag-isapot among bata? Ha? Ang kalaon ng kalaon. Chuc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 h
Lugay man lagi kamu mata diri lang. Ha? Lugay man lagi kamu mata din eh. Ha? Oh. Wala na kagi sapot. Wala na. Wala na kagi sapot ang palangga na. Ha? Wala na kagi sapot na. Ay, si Chuchu. Sige, fly, fly. Sige, fly. Oh. Hello. Hello, hello. Ayo. Nay batang hime din ha. Nay batang hime. Oh. Nay batang hime di ano. No, di ka daog sa ulo na. Oh. Strong na, strong. Mau sih hawa nya sebut ini pun rapi. Mang. Hmm? Yang sebut ini. Iya aku ilipanti. Kita kayak.